Коронавирус къовсам латтош юкъадаьккхина дехкарш чӀагӀдийр дац. Иштта аьлла коронавирусна дуьхьало ечу мехкан оперативан штабан кхечонехь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана оршотан дийнахь. Цо бахарехь, Нохчийчохь COVID-19 уьнна дуьхьало ян хьажийна хилла 2 миллиард ах миллиард сом. Оцу ахчанах буха дисина 32 процент. Кадыровс дийцарехь, хьалхалерчу рожехь шен болх бо Грозный аэропорто. Кеста достур ду аьчкан некъаш. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен хьалагойтучу деклараци язйина йоцу петар ю цуьнан доьзална Москвахь. Оцу хьокъехь хаам бина «Открытые медиа» портало, Оьрсийчуьра бахам тидаме оьцучу Росреестрерчу хьосташна тӀе а тевжаш. Юьйцург ю Веерная 2 цӀа чуьра 150 сов квадрат метр йолу 30-гӀа петар. Мах бу цуьнан 50 миллион герга. 2000-гӀа шарахь и петар елла хилла президенто Путин Владимира Нохчийчоьнан администрацин куьйгалле хӀоттийначу Кадыров Ахьмадана. Цо 2002-гӀа шарахь шен дола яьккхина и петар. И велча экъна КадыровгӀен доьзалхошна. 2010-гӀа шо тӀекхаччалц цунах шен дакъа долахь кхаьбна Кадыров Рамзана, ца гайтина и бахам шен хьолан декларацехь. 2010-гӀа шарахь массо а доьзалхо шайн дакъошца барт бешна делла Кадыров Айманина. Москвахь кхин а вуно еза петар ю Кадыров Рамзанан зудчун Меднин долахь. Воробьёвы горы олучу кӀоштахь Мосфильмовская урамехь. Барам бу цуьнан 210 квадрат метр. Диъ шо хьалха оцу петаран мах къастийна 200 миллион соьме ца кхоччуш. Кадыров Рамзанан невцан йишин майрачун, Нохчийчоьнан парламентан вице-спикеран Салманан а ю Москварчу Соколиное гнездо олучу меттехь шина гӀаттах лаьтта пентхаус. Набахтехь 21 шо токхуш волу Нохчийчуьра вахархо Гадаев Беслан Коми-махкара Владимир-гӀала вигина йисина хан такха, амма ца хаийтина, хӀун бахьана ду цуьнан. Хаам бина Кавказ.Реалиига тутмакхан адвоката Чванова Юлияс. Амма Владимире дӀакхачийна волу Гадаев Беслан цигарчу тутмакхийн номер 1 изоляторехь латтош ву низамо магош доццушехь. Владимире кхачийначу Гадаевс латкъам бина шен адвокате, набахтин урхаллерчу белхахоша тӀеӀаткъам бо шена аьлла. Маж йоцуш урс карийна аьлла, 15 денна таӀзарна изолятор чу воьллина иза. Украино 2007-гӀа шарахь Оьрсийчоьнан ФСБ-н кара велира Гадаев Беслан. Цо федерал эскаршна дуьхьал тӀом бина аьлла яра ФСБ-н верси.